teman-teman, untuk kalian yang belum subscribe di channel ini, tolong di subscribe dulu ya, biar kita tetap semangat bikin videonya. Oke? Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah tanggal kaping. Hifdzul lisan iku nafsul lisan minal ghibati saking ngrasani utawa gledeni. Wal ghibatu utawi ngrasani utawi gledeni asyaddu iku luwih sanget luwih ampun min salafina tinimbang 30 zinatan zaniyatan, bukan zinatan itu ikhwan. Kemudian terus ya zaniyatan, zaniyatan zanun yata. Zaniyatan apa nih zinon? Zinon, zino, zino. Fil Islami ing dalam agama Islam. Karena juga kalau mengurung tidur waradatu muqamus tu muqawwal dalik fil khamir ing dalam hadis. Wa makna pribadi utawi maknane ghibah ngrasani, contoh ngrasani iki dengan dene ad-dzakura iku arep yen menyebut sapa sira insana ing manungsa nyebut bima kelawan barang yang krohu kang sengit sapa manungsa sapa insan ing barang utawa ing ma lausan aru lamun ngrungu sapa wong ing barang utawa ing ma. Fa anta mongko utawi sira muhtabun iku ngrasani dolimun tur nganyo. Wa ing kuntaran senajan ana sapa sira sadiqon iku bener. Terus termasuk maksiat tulisan sing kedah kita jagi, kita hindari niku ghibah. Ngrasani menggunjing itu definisinya yang menyebutkan sesuatu yang tidak disukai orang lain, menyebutkan kejelekan atau keburukan orang lain, jenenge ghibah. Pokoknya kalau wong diomongke jenenge ghibah, jenenge ngrasani. Tapi nggih enten beberapa istilah ghibah sing ditolerir kaya syarat. Enten ghibah artinya menyebutkan keburukan orang lain, tapi kalau syarat itu dimaafkan, boten dosa, boten termasuk ghibah yang dilarang. Contohnya misalnya ada wong istri berencana wadul tentang bojone atau seorang syekh atau seorang kiai minta solusi, minta pendapat. Itulah pasti si suami atau istri menyebutkan keburukan pasangannya di depan syekh, tapi tujuannya minta fatwa, minta petunjuk, minta solusi, perintah. Dan itu betul apa-apa, minta jalan keluar. Soalnya ini pernah terjadi antara yang setri namanya Hindun, niku sowan Kanjeng Nabi, ngomongnya eleke pasangannya, ngomongnya eleke bojone. Itu namanya Abu Sufyan. Hindun sowan Kanjeng Nabi, matur Kanjeng Nabi, bojo kula sing namanya Abu Sufyan itu mau wedit. Dit itu berarti lah keburukan suami diaturne teng ngrasane Kanjeng Nabi. Hindun matur teng Kanjeng Nabi lek bojone sing jenenge Abu Sufyan iku rajulun syahihun, wedit. Mboten tau kaya nafkah. Terus si Hindun ini gak jenenge ngrasani, nyebutne mengucapkan keburukan suami yaitu kikir pedit di depan Rasulullah SAW. Tapi Hindun ini menyebutkan itu betul kok napa sekedar ngelek-ngelek bojone, minta fatwa. Bojo kula niku medhit, terus kula niku mboten tau dikei duit. Cara kula mendhet duwite bojo kula tanpa sepengetahuan bojo kula parang napa mboten. Minta fatwane kok niku. Kula niku mboten tau dikei nafkah, mboten tau dikei duit. Cara kula mendhet
mengambil uang suami saya tanpa sepengetahuan suami saya itu parah apa betul? Jawaban Kanjeng Nabi, jikupun sacukupi, ambil secukup. Nabi menjawab, betul kok, stop, gue ngerasanya bojomu betul nggak? Kanjeng Nabi dibiarkan Nabi madulakan ngelapornya eleke bojomu, tapi dalam rangka minta fatwa, minta solusi, minta pendapat. Itu bagaimana? Tapi itu sekedar ngobrol, ngomongnya LSMKS ini gitu, ngomongnya LSMKS tanpa ada tujuan yang dibenarkan oleh syariat, dan itu sebetulnya kata itu termasuk itu meribah, menyebutkan keburukan orang lain itu diperbolehkan. Pada dasarnya bukan parah, menyebutkan keburukan orang lain itu hukum dasarnya bukan parah, karena itu termasuk ribah. Tapi dalam kondisi tertentu itu diperbolehkan asal ada tujuan yang dibenarkan. Istilahnya kholodun sahih, ada tujuan yang benar. Atas misalnya dengan dimintai pendapat dari seorang calon suami atau calon istri ajeng nikah, untuk si A untuk si B. Jadi ngerti lah si B itu uangnya betul saya, gak tahu sholat, jadi tukang mabuk. Si A nanti mau nikah dengan B minta pendapat jenengan, calon jenengan berikut keluar bagi nikah dengan ojo cah kain ini itu betul apa-apa. Cah kain mau tukang untuk orang mau sholat, kalau mau wangi itu kan menyebutkan keburukan. Itu betul apa-apa karena agar si A itu nanti ketika menikah dia tidak terjerumus. Kalau boleh pasangan kan kudu sing sae kan. Masuk agama ini sing sae. Hukum pengecualian setiap hukum itu biasanya ada pengecualian termasuk riba. Di kalau saksi, kalau saksi di depan hakim itu kan menyebutkan keburukan pelaku kan belum sakit. Saksi kok itu ada seorang tersangka kejahatan yang sebagai saksi roh kejahatan yang dilakukan oleh tersangka itu masuk adubur ya soalnya betul-betul lain. Jadi dalam hal pengadilan ya harus mengatakan keburukan tersangka. Betul kok sudah api-api itu karena ini untuk penegakan hukum misalnya. Tapi hukum dasarnya gini betul bar termasuk maksiatul lisan yaitu ghibah. Meskipun wa in kunta shadiqan, meskipun apa yang keburukan yang dilakukan orang lain itu betul-betul terjadi, memang pancen wong iki tenang, jengkut kaya jenenge ghibah. Kayak utang ora tau nyaur, pancen yo ora tau nyaur misalnya. Kalau tua kalau anaknya elek-elek itu meskipun fakta dan memang seperti itu, ghibah itu menyebutkan fakta keburukan orang lain. Lek boten dilakukan jenenge hutang. Si A udah melakukan keburukan tapi diomongin ngelakuin keburukan itu jenis ghibah tapi buta, berbuat kedustaan. Wa iya kalan wadiyo sapa sira, wa iya kalan wadiyo sapa sira. Itu faktor-faktor yang menjadikan seorang ghibah dan itu kata faktor. Kitab itu sebab-sebab yang mendorong seseorang untuk menyebutkan keburukan orang lain itu ada. Kalau dengki, kalau kabeh kalau pocong. Kita kan di sini si A rasanya dia enggak ada rasanya tidak penak. Akhirnya sih kita dia rasanya. Betul tidak stop, Kata Subhan Nasir itu Subhan Nasir setiap itu tidak ngerasanya, langsung di stop. Ya, orang itu sapi. Wadah, itu sih karena rasanya nggak sedang. Dan dia kan kadang betul, penasaran semakin penasaran lagi klop. Mana sih betul? Dia mau nelek orang sapi. Si karena rasanya udah sedang terus nih, udah stop. Jadi wa iya kan wedya sapa sira wa fi batal qurrati ing ngrasanine ahli qurra itu ahli Quran al muraina kang riyak kabeh wa huwa utawi ghibatul qurra
iku antufhima oleh sira mahamaken. Iku antufhima oleh mahamaken sira diwaringi. Al maksuda ing maksud min ghairi tasrihin saking ora terang-terangan. Fataqulu mongko ngucap sapa sira aslahahu mugi bagusaken ing fulan boten kurok niki. Aslahahu mugi bagusaken ing fulan iku si anu sing dirasani niku. Sapa Allah Gusti Allah faqad sa'ani krana teman-teman ngelekake sapa fulan ing ingsun ngoten iki al-faqih. Faqad sa'ani krana teman-teman ngelekake sapa fulan ing ingsun wa ghammani lan nyusahake ing ingsun apa ma barang jaro kang lumaku apa ma jaro kang lumaku apa ma kathah makna sing kirang pas. Jaro kang lumaku apa ma alaihi ing atase fulan boten ing atase barang. Fulan iku sing dirasani, sing diglendengi, sing digunjing. Fanas alu moko nyuwun sapa kula Allah ing Gusti Allah ayyus lihana mugi bagusake sapa Allah ing kula wa iyyahu lan ing fulan wa iyyahu lan ing fulan boten kura. Fa inna hadza mongko sak temene iki pengucap jam'un boten jamaah. Jam'un iku ngumpulake baina khabithaini antarane Allah loro. Ahaduhuma utawi salah sijine Allah loro al-ghibatu iku ghibah rasane. In hasala krana hasil bi kelawan pengucap aslahahu wa apa atafahumu awe faham wal akhiru lan utawi kang meneh lan utawi kira utawi wal akhiru lan utawi kang meneh tazkiyatun nafsi tazkiyatun ya itu usah ditasdid. Tazkiyatun nafsi iku nyucikake awake dhewe wasanau lan ngalem-ngalem alaiha ing atase awake bitaharruji kelawan ngarani dosa wong liya bitaharruji kelawan dosa kelawan ngarani dosa wong liya wassalahi lan ngarani bagus awake dhewe walakin ingkana lan tetapine lamun ana maksuduka apa sejo sira min kaulika saking pengucap sira rupane aslahahullah maknane aslahahu muga-muga bagusake ing wong ing wong leres wong kan ing wong utawa fulan sapa Allah Gusti Allah iku ad-du'a iku boten ing ad-du'a iku boten kana ad-du'a iku donga ya fad'u mongko donga sapa sira lahu maring fulan itu isi a fisirri ing dalem samar jadi ghibah ngrasani iku enten ghibah sing paling carane ranking siji paling elek-eleke ghibah yang terburuk ghibah sing paling elek napa niku ghibahe Qurra al-Muraqib. Ghibah yang dilakukan oleh seorang napa bahasane Qurra itu ahli wong sae, wong saleh, wong apik, wong ahli Quran, Qurra itu ahli Quran. Tapi pamer. Dia ketoke mboten ngrasani tapi ngrasani. Menggunjing menyebutkan keburukan orang lain tapi dibungkus dengan doa. Itu jenis ghibah doa. Kosan kita sedang jadi sekilas itu bukan ghibah. Tapi cara didelok lebih detail sebenarnya itu adalah ghibah. Ketoke barang apik. Dongane wong liya tapi di dalam itu ada ghibah, ada menyebutkan keburukan orang lain. Ghibah itu bukan itu misalnya Mas Tohan itu tidak ada keburukan. Misalnya kalau bojone pol, gua ditakoki. Jangan Mas Tohan itu pripun. Lo ngerti
ngerti nek Mas Tolan itu punya keburukan tak nopo lah misalnya. Kalau anaknya nopo. Kula gayane niku mboten kok langsung menyebutkan keburukannya Mas Tolan mboten. Tapi muga Mas Tolan tidak ada wong sing apik. Tapi pengaruhnya iki elek. Apa ini jadi gayane ndongane. Tapi asline ngomongnya eleke Mas Tolan. Jadi misalnya Mas Tolan bintang kalih kula, gak tau turun di sawah-sawah. Mas Tolan berhubung gue wong sing apik. Tawe itu di sahur ning aku kan gitu. Dongane tapi plus ngomongnya elek. Dan itu jenenge ghibatul qura. Itu lebih parah. Soalnya apa lebih parah niku ada dua sisi. Elek itu mergo siji ngomong nek elek Mas Toha, kedua merasa kula sing ndongakne niku wong apik. Mas Toha sing elek kula sing apik. Kowe Mas Toha dadi wong sing apik, utang aku ora disawar-sawar kan. Kalau misalnya ditakoki pripun pendapatnya tentang Mas Toha. Terus utawa keburukan yang lain, terus sinten mawon. Kok aku yang tidak wong soleh, masalah yang tidak wong soleh. Ghibah tapi dibungkus dengan doa. Dan itu diucapkan di depan orang, di depan orang. Bentelah donga piyambak. Kok masalah itu wong sendiri. Utange dadi sahur, dongane dhewe. Dan itu mboten apa-apa, lek pancen niat donga lho nggih. Penjelasan dulu betulnya dhewe, boten usah ning ngarepe wong. Monggo Mas Tolan dadi wong apik di depan orang. Wong utane ora sahur kan padha karo nyebutne eleke Mas Tolan di depan orang banyak. Seakan-akan sing elek niku Mas Tolan kula wong apik ndongakne Mas Tolan. Niku jenenge ghibatul qura. Nah iki enten apa boten iki. Lho ini kayak di depan bahasa misalnya ngomong karena ndongakne wong sing apa. Padahal aslinya gelendeng si A, gelendeng si B, dibungkus dengan ini terbentuk dikuau fatakulu aslahahullahu faqad sa'ani wa ghammani wa jaro alaihi. Semoga Allah menjadikan si fulan orang yang baik. Dia telah berbuat buruk kepadaku dan menyusahkanku. Dan aku memohon kepada Allah semoga aku dijadikan orang baik dan si A juga menjadi orang baik. Fa inna hadza jam'un baina. Kan saya itu nggih kelihatan donatne kan niku aslahahullah. Kok si fulan itu sing diomongne elek iki. Terus fakot saat ini itu lembar iki. Segarai fatal itu fakot saat. Lek aslahahullah tetap boten patos. Muga si A dadi wong sing saleh. Tetap ngono. Terus dia beli-beli, muga-muga sing dadi wong saleh, kae ngene karo aku. Dan iku sing gawe boten saya niku nyebutne elek wong niku. Di dalam doanya, dan ditampakkan, diucapkan di depan orang lain. Itu sing fatal to niku. Lalu temanku fa inna hadza jam'un baina khabithaini. Ngomong ngoten niku mengumpulkan dua keburukan, satu ghibah. ngerasani fulan mergo napa fakot saani wong dia telah apa berintang kata bisa awul terus napa mulai wal akharu tazkiyatun nafsi. Yang kedua dia merasa dirinya itu orang yang bersih sing kaya aku ora wasana'u 'alaiha memuji dirinya sendiri bitaharruji wasolahin dengan menganggap orang lain berdosa dia yang baik. Mulane terusannya walakin ingkana maksuduka min qaulika aslahallahu addu'a yufatku lahu fisirri lek pancen tujuane niku ndongake wong sing elek misalnya ya aja ditampakne ning ngarepe wong. Donga dhewe fad'u lahu fisirri. Kok astaghfirullah dadi wong sing sae pas dhewe. Ojo di depan ngeten iki, di depan orang banyak mendoakan orang lain, tapi di dalam doanya itu ada keburukan orang lain yang diucapkan. Dan itu jenenge ghibatul qura al-qurain. Dan itu termasuk ghibah yang paling elek.
ghibah yang paling terburuk. Karena kalau ini membungkus ghibah dengan kebaikan, dan di dalam itu ada dua keburukan. Ghibah kali iku wau anak ngelem awake dhewe, merasa dirinya yang paling suci. Lek ghibah kan harus tunggal. Mboten enten tazkiyatun nafsi. Ya ini ada dua hal sing menurut saya. Lalu pas ketika misalnya betul cocok karo wong, terus dia boleh di depan itu terus bicara mendoakan gimana pas sholat dengan si A. Betul pas sholat ketika ada wong ngerti, betul menyebutkan keburukan orang lain di depan orang lain, di depan itu. Itu namanya ghibatul Quran. Itu kadang enten sesuatu yang kelihatannya baik tapi di dalam itu ada keburukan. Suatu keburukan yang dibungkus dengan sesuatu yang kelihatannya baik. Padahal itu lebih parah. Wa ini tamatta lamun prihatin sapa sira bisa bagi kelawan sebab wong perilaku orang lain yang tidak baik. Wa ini tamatta lamun prihatin sapa sira bisa bagi kelawan sebab wong fa alamat rumangka utawi ngalamati prihatin iku annaka itu iku annaka sak temene sira la turidu iku ora karep sapa sira fadhihatahu ing buka olone wong wa idhara aibihi lan nglahirake celone wong wa fi idharika lan iku tetep ing dalem zahiraken berarti menampakkan lan iku tetep ing dalem nglahirake sira al-ghamma ing prihatin. Tapi carane menampakkan kesusahan itu bi'aibihi kelawan celone wong. Prihatin bi'aibihi kelawan celone wong. Idharu ta'ibihi utawi ngelahirake nyelo-nyelo utawa nyacat wong. Utawi ngelahirake nyelo utawa nyacat wong. Kadang kita itu melihat keburukan orang lain yang betul seneng kan. Kocoknya bilangnya pas perilaku ini itu betul saya. Kita sebagai teman kan susah. Kocoknya kok paling ngono, kok paling perilaku ini kok betul saya. Kita kadang diprihatin itu sebagai teman, terus dengan misalnya keluarga, ada pahlin atau ada ponakan, ada dulu kok perilaku ini betul saya kan kita kadang susah merasa itu. Pancen susah itu tanda susah itu betul susah membuka aibnya si saudara atau teman itu didungan mau susah itu betul langsung diparani bisa betul kepala diomong-omongin tentang dia itu betul pas menampakkan kesusahan tapi dengan cara membuka aib orang lain itu betul pas susah aku merasanya misalnya buat anakku diomongnya tentang dia terus badannya gini buka di depan orang lain terus yang digelendeng ini kuaras kan betul terjadi. Jadi kita itu menyebutkan keburukan orang lain terus yang dirasani itu terus malah berubah kan gitu dan yang dirasani orang ngerti. Ya panjang pengen merubah ya parahnya langsung. Betul usah diomong-omong nih ngomong iya gitu. Cuma kita ini itu kadang kepenak ngomong dengan wong liya itu kadang kepenak enak. Padahal coba dirasani sakjam disebut elaknya terus dirasani baru kan waras oleh diapi kan dibuat efek terus bukan efek yang efek itu langsung diparahkan ini api-api yang masih saya baru ini betul usah digelendengi betul usah dikuncing lalu itu fadihatahu wa idharu aibihi wa ifridi dari kalqurban bi aibihi idharu ta'ibihi kan ya wow rasanya prihatin susah dengan perilaku buruk orang lain tapi keprihatinan itu ditunjukkan dengan cara ghibah itu dan pas sehingga jadi ini pas baru sholat dan di
depan umum dan terus dengan cara menyebutkan keburukan si Allah. Wayak fikalan nyukupi ing sira zajiron apane kang nyegah anil ribati saking ngrasani. Anil ribati saking ngrasani qaulhu ta'ala apa dawuh Gusti Allah. Sudah cukup menjadi pencegah kita untuk riba. Itu firman Allah, wala yaqtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtum. Wala yaqtab ojo ngrasani iki dawuh Gusti Allah. Sapa ba'dukum setengah sira kabeh ba'dan ing setengah kang meneh. Jangan kau menghibah menggunjing sebagian yang lain. Ayuhibbu atau demen, apakah kamu suka sapa hadukum salah siji sira kabeh ayak kula ingin mangan sapa ahadukum utawi sapa ahad lah ma'akhi ing daginge dulure ahad pirang ayak kula ingin mangan sapa ahad lah ma'akhi ing daginge dulure ahad maitan halimati fakalih tumuhu mongko sengit sapa sira kabeh ing mangan daginge dulure. Jadi wong ribah iku padha karo mangan daginge sing ribah. Ribah itu secara tidak langsung dia itu memakan daging temannya yang digunjing. Sampai kata dalam riwayat itu. Tapi ini sahih betul tidak. Jadi Sayyidina Umar kali Sayyidina Abu Bakar itu ngobrol. Sayyidina Umar dan Sayyidina Abu Bakar itu ngobrol ngomong nih si A juga sinten iki sing mulai si akeh turune bahasane kan turun si akeh lah bahasane lana umun turun tah turun kan boten perkara sing napa boten sae akeh turune. Akhirnya si Sayyidina Abu Bakar kalau Sayyidina Umar itu pengen patus lauk pengen Kanjeng Nabi patus lauk untuk makanannya kan roti di lauknya roti terus ini ayam daging itu Sayyidina Umar kalau Sayyidina Abu Bakar itu betul-betul itu terjadi Kanjeng Nabi ngertos si Abu Bakar kalau Umar itu baru rasanya si anu wong sing akeh turune tetep menunjukkan bahwa si anu orang yang banyak tidurnya. Terus nanti kalau pengen misalnya pengen nyuwun lawuh terus ada lawuh terus semua kamu sudah mendapatkan lawuh apa kan bila aku ngerasani si anu ya kuwi lawuhku nah saya mangan kan pada karo mangan daging bukan Nabi sampai keluar jam padahal itu wong kaya akeh itu sudah dianggap ribah itu mencakup segala hal baik fisik maupun harta maupun keluarga. Wong Siti Aisyah nanti ngomong soal kayak tulis ada Nabi juga betul ramah. Ini kita ini sebenarnya yang menghindari semua ngomong terus. Kayak awalnya betul nanti sendiri kan, cuma kayak aneh lah. Jadi lah ngomongnya awalnya dewi. Kudunya mesti ngetop lah. Mulai akhir ribah, nanti stop. Tinggal dia akan topik. Fama mongko fakot syabbahakan mongko teman-teman nyerupakake ing sira sing rasane sapa Allah Gusti Allah biakli lahmil maitati kelawan mangan daging batal. Orang yang ribah itu bisa makan dengan memakan daging bangkai. Bangkai di sini bangkai itu duri itu wow. Fama mongko kudune kan yo ora seneng, pokoknya fakari tubuh, sok mangan kok mangan daging koncone kan kudune gak seneng. Cuma ya karena boten apa ya. Hanya sekedar perumpamaan. Ya, jadi wong rasane lulus. Boten mandek-mandek kan. Fama mongko buh gawok suwiji-wiji. Fama mongko buh gawok suwiji-wiji.
Jadi sing penak sih kaya wong iki di kerosok. Asal ini langsung cangkepe oleh mana daging batang langsung ada. Mungkin ini pula kadang ada detektor kayak roh kita yang haram, itu barang sing halal itu ngertos. Misalnya kalau misalnya ini haram atau halal itu kadang tak menjadi keistimewaan. Diting kok petunjuk, oh begitu kalau haram. Dan terus mangan barang kok barangnya itu gak beres, itu rosok. Mungkin itu kok. Istimewa itu diri kan betul. Sudah tiba dengan rasanya malah enak kan ngomong malah enak mau saja bisa kita. Padahal kan mangan batang itu kan gak enak dengan rasa. Fama mongko utawi buh gawok swiji-wiji. Fama mongko utawi buh gawok swiji-wiji ngoten. Maknane ajdaroka iku. Maknane ini sing enten makna gandul nggih, namung cetakan mriki jenenge itu atas peneliti benahi. Iku ajdaroka matutake apa ma ing sira. Mboten temene. Boten patut tapi matut pake memantaskan apa maning sira antah tariza ing yen to ngekso sapa sira minha saking ngrasani utawa ghibah wa yamna akalan nyegah ing sira an ghibatil muslimin saking ngrasani pira-pira wong Islam amrun apa perkara lau tafakkarta kang lamun mikir-mikir sapa sira fihi ing dalem perkara wa utawi perkara amrun antang dura iku yen to ningali sapa sira fi nafsika ing dalem awak dhewe sira hal fika ana to iku ing dalem sira aibun utawi cela zahirun kang zahir au batinun utawa kang batin wa hal antalan ana to utawi sira muqarifu maksiat dan iku wa kang lakoni maksiat sirron hale samar-samaran au jahron utawa terang-terangan fa idza arafta maqatat qala weruh sapa sira zalika mengkono-mengkono celo min nafsika saking awak sira ya faklam mongko weruh sapa sira anna ajzahu ing sak temene apese wong anit tanazzuhi saking sumingkrih amma saking perkara nasab tahu kang bangsaake sapa sira ing barang ilahi maring wong ka ajzika iku kaya apese sira wa udhruka wa udhruhu utawi udhure utawi boten wa udhruhu utawi udhure wong ka udhrika iku kaya udhure sira wa kama takrahulan kaya oleh sengit sapa sira antaftadiha ing to kaweleh-weleh utawa mriki dipangklah sapa sira dibuka aibnya Wadid karolan dan sebut ayu buka apa pira-pira celo sira fahuwa mongko utawi wong aidan kelawan maneh yakrohu iku sengit sapa wong ing niku antaftadiha utawa iman niku fa in satartahu mongko lamun nutupi sapa sira ing wong menutup keburukan orang lain satara mongko nutupi sapa Allah Gusti Allah alaika ing atase sira oyu baka ing pira-pira celo sira wa in fadhtahu lan lamun meleh-melehake sapa sira ing wong lan lamun meleh-melehake utawa mangklah sapa sira ing wong salata mongko nguwasaake sapa Allah Gusti Allah alaika ing atase sira alsinatan ing pira-pira lisan hidadan kang pira-pira landhep yumazziquna kang nyuwek-nyuwek apa alsinah irdoka ing kewirangan sira fid dunya ing dalam dunya summa yafdahukan uli meleh-melehake ing sira sapa Allah Gusti Allah ala usil khalaiki ing atase kepalane ing atase pira-pira ngarepe ing atase pira-pira ngarepe pira-pira makhluk yaumul kiamati ing dalam dina kiamat yaumul kiamati ing dalam dina kiamat. Intine sebelum kita menghibah atau membicarakan keburukan orang lain, itu harusnya kita lihat pada diri kita sendiri. Diri
niku ya akeh eleke. Entah itu keburukan zahir atau keburukan batin. Kita itu juga bukan orang yang suci bener. Akeh maksiate. Ono maksiat sing sembunyi-sembunyi atau maksiat sing terang-terangan. Terus dibalik nih, wong kae gak apik, aku yo gak apik. Lah nyapa aku ngomong nek elek wong kae, wong aku dhewe iki durung apik. Ngoten. Akhirnya ben sios. Iku sing caket ngerem gitu. Cara berpikir, jadi mungkin cara berpikir. Cuma kadang kalah nafsu, cara berpikir akal kita kalah nafsu. Akhirnya akal itu belum sakit berpikir sing benar. Lek mau berpikir sing benar, wong kae elek, aku ya elek. Padha elek, nyapa ngomong elek kae. Manfaatnya nopo? Kok orang ngomong elek ku dhewe, kok malah ngomong elek kae. Keburukan si dia, si A misalnya. Saya juga bukan orang sing apik tenan, akeh salahe, akeh dosa. Apa saya mengomentari keburukan orang lain? Kayak cenderung bisa berubah, aku cenderung bisa berubah. Mungkin itu kan. Pada bentuk soalnya lah, pada bentuk soalnya gue salah. Iku lah akal, makanya bentuk situ ngomongin elek wong itu bentuk situ. Karena dia juga masih merasa orang yang belum baik, agak elek, malah bisa jadi dia malah lebih buruk, kan? Dia lebih buruk daripada yang dirasani. Mungkin sing dirasani dibegel-begel itu kesalahannya satu, sing ngrasani kesalahannya telu, elek iki gimana? Ditambah ngrasani malah numpuk dadi papat kan malah ngoten. Cuma cara berpikir sing ngeten iki sing anyar. Kae aku gak seneng diomongne eleke. Wong kae wis gak seneng lek eleke tak omongin. Sesuatu yang tidak disukai orang lain, sesuatu yang tidak kita sukai, itu jangan kita lakukan kepada orang lain. Jadi kan, kalau dirasakan jenengan kan itu sebenarnya. Kalau itu elek, sekarang kalau jenengan ngomong-ngomong, kalau kan betul seneng. Nah kudune, jenengan gitu seneng dari merasa. Ketika saya tidak suka diribai, maka saya jangan menggibah. Ketika saya tidak suka barang saya dicuri, ya saya jangan mencuri. Ketika saya tidak suka direndahkan, ya jangan merendahkan. Kuncinya apa yang tidak kita sukai jangan kita lakukan kepada orang lain. Jadi pada Islam sesama muslim. Cuma ini kurang. Suatu itu nafsu sebenarnya malaikat itu kan orang yang nafsu sebenarnya terus ya malaikat. Ya manusia itu dia nafsu yang berakal, kadang benar kadang salah. Ya, setan mesti salah ya kan? Ya, setan itu mesti salah, malaikat mesti benar. Manusia yang kadang salah kadang benar. Fa'in satartahu, kita mau menutup keburukan orang lain, maka Allah juga akan menutup keburukan kita. Aib kita juga akan ditutup oleh Allah. Sebaliknya jika kita membuka aib orang lain, wa'infatuh ta'alaku, mangklah itu mempermalukan orang lain, membuka keburukan orang lain, maka sallallahu alaika alsinatan, suatu saat karmanilah suatu saat Allah juga akan menjadikan lisan-lisan yang tajam sehingga akan merobek harga diri kita di dunia. Kita juga akan dipermalukan. Ketika kita mempermalukan orang lain, suatu saat kita juga akan dipermalukan di depan orang. Ketika kita mempermalukan orang lain di depan orang umum, kita juga suatu saat akan dipermalukan di depan. Hukum karma ini ada. Dan kita mau menutup keburukan orang lain, insya Allah aib kita juga akan ditutup. Kita itu kita ya baik-baik saja, dan asli orang aib dibuka oleh Gusti Allah, banyak aibnya, cuma pasti ditutup oleh Gusti Allah. Dereng mungkin thumma yafdahukan wahu ala usil kholaik. Nanti terjadi kiamat juga akan dipermalukan di depan orang banyak. Wa inna dzarta lamun ningali sapa sira ila dzahirika maring dzahir sira wa batinika lan batin sira itu kudu
melihat diri sendiri dulu lah sebelum menggibah, membicarakan keburukan orang lain. Lihat diri sendiri. Aku bisa akeh elek. Banyak apa ngomongnya umum. Falam tattali, mongko orang ningali sapa sira fihi ma ing dalem karone doer lan batin ala aibin ngatasé celo wa naqsil lan kurang fitine ing dalam agama wala dunya lan ora ing dalam dunya. Ketika kita melihat kepada diri kita, entah luar kita atau batin kita, kok kita itu tidak merasa ada kekurangan. Aku rene-rene melihat diri sendiri kok tidak menemukan keburukan. Aku mau mati ya. Aku siapa? Rene-rene aku. Tapi kabeh agamaku ya apik, dunyaku ya apik. Mboten merasa bahwa dirinya itu ada kekurangannya. Faklah mengkawar wasapa sira annajahlan sak temene bodho sira. Ketidaktahuan kamu biuyu binafsika kelawan pira-pira celone awak dhewe sira iku akbahu anwa'il hamakoti luwih olone pira-pira kekumprungan. Wala aibalan ora ana celo iku maujud akbahu kang luwih gedhe minal hamki tinimbang saking kumprung. Kumprung iku akale cetek. Indonesia bahasa ini idiot. Akal itu kaya wong ra akal kan. Walau aratan lamun ngarepake sapa Allah Gusti Allah bika ing sira khairan kebagusan labas soraka mongko tiningalake sapa Allah ing sira biuyu binafsika kelawan awak dhewe sira. Kelawan awak dhewe sira faruya tuka mongko utawi teningal oleh ningali sira nafsaka awak dhewe sira bi aine tidak kelawan teningal itu royatu bahwa tuka iku katoke goblok sira bebel sira wajah dikalan kudu sira. Cuma ingkuntan mongko lamun ana sapa sira sadikon iku kang bener fidalika ing dalem penyono sira faskur mongko syukur sapa sira Allah taala Gusti Allah taala alaihi ing atase bener wala tusidulan aja rusak sapa sira ing bener bisal bin nafsi bisal bin nasi kelawan maidu modo-modo iku maidu menungso wat tamat mutilan muwara iki rodin kelawan nisui wong akeh. Fa inna dalika teman sebelum sakta menemono kabeh min aqdabil qulubi iku saking luwih kabeh pira-pira celo. Sebelum kita membicarakan keburukan orang lain, kita melihat ke diri kita sendiri. Bahwa kita itu masih banyak keburukannya, akeh dosa ini. Kenapa kok saya harus membicarakan keburukan orang lain? Aku akeh dosa. Aku ya wong elek. Terus seumpama kita sudah melihat ke diri sendiri kok kita tidak menemukan keburukan, kayak elek aku ya sering kok maka ya gak tahu teman kalau tua habis ya kalau tonggo ya habis gue ini kan awal diri kok baik-baik saja nggak ada keburukannya. Justru itu adalah akbahu anwa'il hamakoh. Itu cowok wong sing kumpul, wong sing gak duwe akal. Masuk gak iso goleki eleke dhewe. Mesti enek lah, mesti enek lah. Kudune temu, kok sampe gak temu niku berarti akalnya gak waras, cara Mas. Akalnya gak waras. Cara wong etan wong gemblong. Gemblong juga lah gitu. Ya. Gemblong atau kumprung, bahasanya kumprung, bahasa kita kumprung. Itu adalah ketidaktahuan kamu terhadap aib dirimu, itu adalah aibmu. Ketidaktahuan kita kepada aib kita sendiri, itulah aib kamu yang terburuk, paling elek nih. Itu malah wong sing paling elek niku wong sing gak ngerti eleke dhewe. Orang yang paling buruk itu orang yang tidak tahu keburukan dirinya sendiri, malah sibuk mencari keburukan orang lain. Kata buruk mesti yang telah ini itu nabi, pasti ada satu keburukan, itu takut. Lalu kadang ya, pasti ada aib atau kekurangan di diri kita sendiri. Entah itu kaitannya kali agama, entah itu kaitannya kali dunia, entah itu kaitannya kali itu lah. Wong kok betul sakit melihat aib diri sendiri itu adalah orang yang paling buruk. Karena ini walau aradallahu bika khairan, dan jika Allah menghendaki kita baik menjadi orang baik, justru Allah akan menampakkan aib kita. Justru itu
Kudunya susah boleh ya. Elek dhewe kok gak ketemu, kok gigi Allah sudah menghendaki kebaikan kepada kita. Justru kalau kita dikehendaki baik oleh Allah, kita akan bisa melihat keburukan diri kita sendiri. Makanya faruk ya tukar nafsaka bi ridho ghayatu ghabawatika. Ketika kamu melihat diri sendiri kok baik-baik saja, baik apa-apa ya elek-elek, tapi kabeh itu justru ghayatu ghabawatika. Itu justru kebodohan kamu yang paling goblok ya, wong sing paling goblok bahasane. Wong sing gak iso melihat keburukan diri sendiri. Summa kunta shadiqan fi dzannika, jika kamu menduga bahwa apa nih gak enak, ya kudune faskurillah, umpama ngene faskurillah. Golek ketemu misalnya. Di kabeh misalnya. Ya faskurillah, kudune syukur teng Gusti Allah. Alhamdulillah ciptaan apik. Tapi ya mesti ada elek lah, mesti ada elek. Tapi misalnya dulu ketemu, butuhnya syukur tadi. Matur nuwun nang Gusti Allah. Kok elek ini kok didik misalnya. Ojo malah merusak pribadi yang sudah baik itu dengan mencela si A, mencela si B, merendahkan si A, menyebutkan keburukan seorang lain. Niku fa'in dzalika min aqdil. Itu termasuk aib yang paling wis boten ngerti elek dhewe ditambahi malah nyelek-nyelek wong. Wis dobel. Golek elek dhewe ketemu malah nyelek wong. Kudune lah ketika kita melihat diri kita sendiri banyak keburukannya, ya kita akan menghentikan untuk membicarakan keburukan orang lain. Semua tadi cara teori deh, cara tasawuf deh, kadang kita kan ini banyak faktor yang menyebabkan kita itu tasjud ngomongnya elek wong malah penting tulus ngomong daripada ngomongnya elek rusak itu. Jadi kadang yang benar-benar ucapan bisa bertulisan di batu tidak hanya tentang ucapan, tulisan bertulisan orang ini tulisan itu tulisan yang mengandung membuka aib orang lain di sini. Wal arabu al-mu'u wal jidalu wallahu bisawab al-fatihah.